Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada dirahmati Allah, kita meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita sedang berada di dalam fasal yang mana beliau sedang membicarakan tentang kewajipan ilmu yang fardu ain, iaitu kewajipan mempelajari ilmu yang hukumnya termasuk di dalam kategori fardu ain. Jadi kita telah memahami apa yang dimaksudkan dengan fardu ain. Maksudnya adalah dia adalah wajib atas tiap-tiap individu muslim. Yani tiap-tiap individu muslim wajib mempelajarinya. Ini kita mengatakan fardu ain. Maka beliau memberikan misal daripada ilmu yang fardu ain adalah ilmu aqidah. Wajib bagi tiap-tiap orang Islam apabila telah sampai kepada umur baligh mengetahui dan mempelajari akan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifat para nabi dan rasul. Mempelajari ilmu ini kita mengatakan dia adalah fardu ain. Jadi perkara ini perlu kita memastikan kita mengajarkan kepada anak-anak kita apabila mereka masih kecil lagi, supaya apabila mereka sampai kepada umur baligh mereka sudah faham. Maka kita sebagai ibu bapa telah melaksanakan tanggungjawab kita. Dan seperti mana saya mengatakan sebelum ini, perkara ini saya lihat banyak kekurangan dalam masyarakat kita. Kita tidak menumpukan. Ramai daripada anak-anak muda kita tidak mengetahui apa perkara yang bersangkut paut dengan sifat Allah. Jadi kita nak kena menghidupkan kembali ilmu ini, seperti mana para ulama kita mengajarkan akidah Ahlus Sunnah kepada umat Islam. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan, فَإِذَا فَعَلَ ذَلِكَ فَقَدْ أَدَّى وَاجِبَ الْوَقْتِ وَكَانَ الْعِلْمُ الَّذِي هُوَ فَرْضُ عَيْنٍ عَلَيْهِ فِي الْوَقْتِ تَعَلُّمُ الْكَلِمَتَيْنِ وَفَهْمُهُمَا وَلَيْسَ يَلْزَمُهُ أَمْرٌ وَرَاءَ هَذَا فِي الْوَقْتِ. Yani Al-Imam Ghazali mengatakan ini adalah kewajipan pada waktu. Apa maksudnya kewajipan pada waktu? Yani pada waktu ini apakah perkara yang wajib? Jadi kita menanyakan soalan, apabila seorang itu baligh, pada waktu dia baligh, apakah ilmu yang wajib dia mempelajari? Maka jawapannya adalah ilmu akidah. Ini adalah wajib yang baginya mempelajari pada waktu itu. Jadi beliau memberikan istilah fil waqt. Jadi ilmu ini yang diwajibkan ini pada waktu. Kalau dia melaksanakannya, maka kewajipan itu telah terangkat daripadanya. Bidalili annahu law mata uqaiba dhalika mata muti'an lillahi azza wa jalla. Dia mengatakan kalau orang ini meninggal dunia selepas itu, maka dia meninggal dunia dalam keadaan dia mentaati Allah Subhanahu wa taala, sebab dia telah melaksanakan kewajipannya. Misalnya budak baru baligh, ya, saya memberikan misalnya untuk kita faham apa Imam Ghazali sedang membicarakan. Budak baru baligh, selepas dia baligh dia meninggal dunia. Selepas dia baligh dia meninggal dunia. Adakah dia meninggal dunia dalam keadaan maksiat ke tidak? Kalau sekiranya dia tidak mempelajari ilmu ini dan dia mampu mempelajari selepas baligh, dia ada masa untuk belajar tapi dia tidak belajar, dan dia meninggal dunia, maka dia meninggal dunia dalam maksiat. Boleh faham insyaAllah Mungkin misalnya begini ya. Sekarang ini ada budak umur, dia balik umur 12 tahun. Dia balik umurnya 12 tahun. Sekarang umurnya 14 tahun. Masya Allah, 14 tahun. Jadi dah ada 2 tahun lebih.
Apabila dia berumur pada 14 tahun, dia tidak mempelajari ilmu tauhid, tidak mempelajari sama sekali. Selepas itu dia meninggal dunia. Maka bila kita mengatakan ini adalah fardu ain, yang ini maksudnya wajib atas dia mempelajari, tapi dia tidak mempelajari. Dan telah berlalu masa yang mana dia boleh mempelajari tapi dia tidak mempelajari. Maka di sini kita mengatakan dia meninggal dunia dalam keadaan maksiat. Kenapa maksiat? Sebab dia tidak melaksanakan tanggungjawabnya mempelajari apa yang diwajibkan ke atasnya untuk dia mempelajari. Sama juga Imam Ghazali memberikan misal solat. Satu orang baligh, maka wajib dia mempelajari tentang solat. Maka kewajipan ini berlaku apabila masuk waktu solat. Sekarang kita pada waktu asar. Bayangkan satu orang baligh pada waktu asar. Maka sekarang diwajibkan ke atasnya melaksanakan solat. Dan dia tidak dapat melaksanakan solat melainkan dia telah mempelajari cara untuk melaksanakan solat. Maka wajib baginya mempelajari ilmu itu. Kalau sekiranya dia tidak mempelajarinya, maka perkara yang sama. Kita mengatakan tiap-tiap kali masuk yakni waktu solat, yakni dia berdosa. Sebab tiap-tiap kali berlakunya kewajipan salat, dia tidak mempelajari tentang salat, maka dia tidak dapat melaksanakan kewajipan tersebut. Jadi di sini Imam Ghazali menekankan perkara ini. Yang ini diwajibkan atas tiap-tiap ini orang Islam untuk mempelajari ilmu pada waktunya. Dia mengatakan ilmu pada waktunya. وإنما يجب غير ذلك بعوارض تعرض وليس ذلك ضروريا في حق كل شخص بل يتصور الانفكاك عنها وتلك العوارض إما أن تكون في الفعل وإما في الترك وإما في الاعتقاد. Jadi Al-Imam Ghazali yang mengatakan bagi tiap-tiap manusia situasi yang berbeza. Dan bagi mereka melaksanakan kewajipan-kewajipan ini balik kepada keadaan mereka. Sama ada mereka sudah baligh ke belum baligh, sama ada waktu salat ini sudah masuk diwajibkan mereka salat ataupun belum lagi masuk, sama ada seseorang itu ada harta diwajibkan zakat ataupun tidak diwajibkan zakat untuk dia mempelajari bab zakat. Seseorang itu sama ada diwajibkan melakukan haji ataupun tidak. Kalau diwajibkan dia melakukan haji, maka diwajibkan dia mempelajari tentang bab haji. Maka ini semua kita kena lihat kepada keadaan ini masing-masing. Dan dia membagikan ini kepada 3 bahagian. 3 bahagian seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Bahagian pertama adalah bahagian i'tiqad, yakni akidah yang tidak berubah. Bahagian ini yang kedua adalah pelaksanaan, yakni salat, puasa, zakat, haji. Tiap-tiap kali diwajibkan ke atasnya, maka dia mesti memastikan dia telah mempelajari bagaimana dia dapat melaksanakannya. Dan begitu juga meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia dapat membezakan apa yang halal dan apa yang tidak halal. Jadi sekarang ini dia akan membicarakan tentang perintah Allah Subhanahu wa taala bagi melaksanakan perbuatan. Jadi sebelum ini dia membicarakan tentang akidah. Satu orang ini apabila baligh, wajib dia mengetahui sifat Allah. Wajib dia mengetahui tentang ilmu tauhid. Ini kita mengatakan kewajipan merangkumi semua yang orang. Bahagian yang kedua dia akan membicarakan tentang melaksanakan perbuatan. Tadi dia memberikan misal. Dia mengatakan bi an ya'isha min dhahwati naharihi ila waqti dhuhri fa yatajaddadu alayhi bi dukhuli waqti dhuhri ta'allumu taharati was-salah. Jadi sekarang ini dia belum lagi masuk waktu salat. Kalau sekiranya dia belum lagi mempelajari bagaimana nak melakukan salat, maka diwajibkan dia mempelajari bagaimana nak melakukan salat sebelum masuk waktu. Jadi kalau dia berada pada waktu pagi, maka wajib dia mempelajari bagaimana nak melakukan salat apabila masuknya waktu zuhur.
Kalau sekiranya dia tidak mempelajarinya dan telah ini maksud waktu zuhur, maka dia berdosa. Dia berdosa. Jadi dosanya berlaku apabila masuknya waktu zuhur. Sebab sekarang ini sudah masuk waktu kewajipan. Sebelum masuknya waktu zuhur belum lagi wajib dia solat. Kewajipan belum lagi wujud. Jadi bilakah kewajipan itu wujud? Apabila masuk waktu ini bagi solat, maka wajib dia mempelajarinya. Kalau dia mengatakan saya tak tahu, ini kita lihat ini masalah ini dalam masyarakat kita. Ramai orang tidak mempelajari bab solat. Saya memberikan misal ya. Dan ini saya mengatakan ini bukan nak sindir orang, tidak, minta maaf. Ini kita membicarakan berlaku. Sebab saya bila membesar pun kawan-kawan saya banyak yang tak solat. Kalau saya ingat kembali zaman saya muda dan bila saya masuk NS lebih-lebih lagi, boleh saya mengatakan pada ketika itu ramai ini orang Islam yang tidak melakukan solat, dan itu sangat membimbangkan. Dan ini 20 tahun yang lalu. Sekarang saya tak tahu bagaimana keadaan, sama ada lebih baik ataupun sebalik. Kita mengharapkan insya-Allah lebih baik. Dan pasti ada orang juga yang tidak akan melakukan salat. Tetapi kita harapkan zaman sekarang lebih ramai orang melakukan salat. Maksudnya ada apa? Ada perubahan, insya-Allah. Satu orang misalnya dia tidak mempelajari bab salat. Dia tidak mempelajari bab salat, tapi dia salat. Adakah dia berdosa? Misalnya dia salat selama 20 tahun. 20 tahun dia salat 5 waktu, tetapi dia tidak pernah belajar bab solat. Kita menanyakan kepada dia, bagaimana awak solat? Dia mengatakan, saya pastikan saya dapat baca Fatihah dengan betul. Lepas itu saya lihat orang solat, ada qiyam, ada rukuk, i'tidal, sujud, saya pun buat. Maka di sini kita menanyakan soalan, adakah dia berdosa? Sebab dia tidak mempelajari, dia berdosa. Walaupun dia melakukan salat. Kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, dalam kitab ini ulama kita dalam mazhab, mereka mengatakan daripada syarat sahnya salat adalah mengetahui rukun-rukun salat dan syarat-syarat salat. Daripada syarat sahnya salat, mengetahui rukun-rukun salat dan syarat-syarat bagi tiap-tiap rukun. Jadi saya memberikan misal ya. Dalam salat kita ada 13 rukun, 13. Jadi pertama sekali kita nak kena hafal ini 13. Jadi kita dapat bezakan apa itu rukun dan apa itu sunnah. Dan bagi tiap-tiap 13 rukun ada syarat-syaratnya. Bagi tiap-tiap 13 rukun ada syarat-syaratnya. Sebagai misal kita ada rukun yang pertama, niat. Niat adalah rukun yang pertama. Apakah syarat-syarat bagi niat? Maka ulama kita mengatakan niat ada 3 rukun. Masya Allah, niat itu ada 3 rukun. Jadi rukun atas rukun. Jadi niat ini bagi rukun niat kita ada qasdul fi'li, fardiyah dengan ta'yin. Ini yang kita belajar. Qasdul fi'li, fardiyah dengan ta'yin. Sekarang satu orang nak melakukan salat asar, jadi dia wajib niat. Kalau dia tidak niat, tidak sah salatnya. Bagaimana dia nak niat? Dia mesti ada 3 perkara. Pertama sekali qasdul fi'li, niat untuk melaksanakan perbuatan salat. Yang kedua, dia mesti membezakan salat ini salat fardu ke salat sunat. Kalau sekiranya ada salat fardu, maka dia niat fardu. Yang ketiga, ta'yin. Ta'yin ini maksudnya jenis salat. Adakah ini salat asar ke salat zuhur ke salat maghrib? Jadi ulama kita memudahkan kita dengan mengatakan dalam bahasa Arab usalli fardal asri. Ini memudahkan kita. Usalli adalah qasdul fi'li, fardiyah, asr, ta'yin. Kita terjemahkan pada bahasa kita, kita mengatakan saja aku melakukan salat asar, fardu asar, saja aku melakukan salat fardu asar. 3 perkara ini ada. Selepas itu apabila kita menjatuhkan niat, kita menjatuhkan niat semasa takbir. Betul ke tidak? Ini semua kita nak kena belajar. Kalau niat kita tidak sah, maka salat kita tidak sah. Kalau kita tidak mempelajari syarat-syarat bagi rukun ini, yakni ia akan menjejaskan salat kita.
Sama juga dengan qiyam. Bila kita membicarakan rukun solat adalah qiyam, maka wajib ini kita mengetahui apakah syarat-syarat yang dibagi qiyam. Satu orang dia mengatakan, saya sakit kaki, saya boleh berjalan, tapi saya tidak boleh tahan lama berdiri. Adakah dibolehkan dia duduk? Ini juga disebutkan oleh para ulama kita. Yang ini syarat daripada wajibnya berdiri, selagi mana dia mampu berdiri, wajib dia berdiri. Kalau satu orang misalnya dia boleh jalan kaki ke masjid, tapi bila sampai masjid terus dia duduk kursi, Allahu Akbar, Masya Allah. Kita berkata ini tidak sah ya jemaah, ini tidak sah. Sebab apa? Sebab dia ada kemampuan. Beza kalau dia wheelchair, misalnya dia wheelchair dengan saya sama sekali tidak dapat berdiri, tidak ada masalah, boleh duduk all the way boleh duduk. Sebab dia tidak boleh berdiri. Jadi sebab ini rukun yang dibagi salat adalah berdiri. Wajib bagi seseorang itu melakukan diri selagi mana dia mampu berdiri. Tapi kalau dia mengatakan, kalau saya tak berdiri, saya pingsan, khalas, kita mengatakan awak duduk, jangan berdiri. Sebab nanti membawa masalah ini yang lain. Jadi ini adalah misal ya. Kita mengatakan bagi tiap-tiap rukun ada syarat-syaratnya. Maka wajib kita mempelajari supaya salat kita menjadi salat yang sah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan sentiasa menjaga kita daripada segala musibah di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.